El gato bailarín y la rana. Había una vez un gato flaco y hambriento que vivía en un pueblo triste, donde el sol apenas asomaba entre las casas destartaladas. Cada día, el gatito revolvía entre las latas que los humanos tiraban, buscando algo para calmar su hambre. Pero lo que más amaba en el mundo era bailar. Cuando creía que nadie lo veía, levantaba sus delgadas patitas y giraba sobre el polvo sucio de la calle. Un día, mientras danzaba cerca de un charco, una rana verde lo observó con curiosidad. ¡Qué bien bailas! Pero podría ser aún mejor si te enseño unos pasos, dijo la rana, saltando hacia él. El gato, emocionado, siguió a la rana hasta su casa, una pequeña cueva cerca del río, adornada con hojas brillantes. Allí, la rana le enseñó a mover las patas al ritmo del croar de los sapos, a saltar con elegancia y a balancear la cola como si fuera una pluma. El gatito aprendió rápido y, pronto, sus movimientos eran tan suaves que hasta las mariposas se detenían a mirarlo. Orgullosa, la rana lo llevó al centro del pueblo. Miren todos. Mi amigo, el gato bailarín, anunció. Los animales se reunieron, perros, pájaros, incluso un burro viejo. El gato danzó y todos aplaudieron con entusiasmo. Pero la rana, al ver que el gato recibía más atención que ella, frunció el ceño. Tú no eres tan bueno. Yo te enseñé todo. Ya no quiero ser tu amiga, le increpó molesta. El gatito, con el corazón apretado, volvió a las calles. Pero esta vez ya no quería bailar. Había aprendido algo nuevo en la casa de la rana. Le encantaba cocinar. Las hierbas que recolectaba cerca del río y los trocitos de pan duro que encontraba los transformaba en pequeñas delicias. Con el tiempo, abrió un pequeño restaurante en una caja de madera cerca del mercado. Un día, 3 ratones gruñones entraron, mirando con desconfianza. ¿Qué es esto? ¿Un gato cocinero? ¡Qué asco!, dijo el ratón más grande. ¿Y si nos quiere comer? Vámonos de aquí. A menos que... gruñó otro, con los ojos brillando de malicia. A menos que nos bailes, gatito. Ja ja ja. Si no lo haces, nunca más vendremos. El gato recordó sus días como bailarín. Por un momento, dudó. Pero luego, sonrió. Bailaré, pero solo si ustedes bailan conmigo. Y así, moviendo las patitas al ritmo de un viejo tambor que sonaba en la plaza, el gato empezó a saltar. Los ratones, sin poder evitarlo, se contagiaron de la alegría. Pronto todos estaban riendo y brincando. Al final, los ratones se sentaron, jadeantes. Tal vez, los gatos no son tan malos, murmuró el más pequeño. Desde ese día, el restaurante del gato se llenó de clientes, porque había aprendido algo muy importante. A veces, los que te critican solo necesitan un poco de alegría para entenderte. Pasaron los días, y la rana, desde lejos, veía cómo el gato era feliz en su restaurante. Los animales del pueblo hablaban de sus deliciosas sopas y de su amabilidad. Ya nadie recordaba su envidia, excepto ella. Una noche, mientras la luna brillaba sobre el río, la rana saltó hasta la puerta del restaurante. El gato, sorprendido, la miró con ojos curiosos. Yo vine a decirte que lo siento. Te abandoné porque me sentí menos importante. Pero ahora veo que eras un verdadero amigo, dijo la rana, mirando al suelo. El gato sonrió y, sin decir nada, le sirvió un plato de su mejor sopa de hierbas frescas. No tienes que disculparte. A veces, todos nos equivocamos. Lo importante es seguir adelante y admitir los errores, dijo el gato. La rana, con ojos lagrimosos, sonrió. Esa noche, mientras comía, los animales del pueblo volvieron a reunirse. Esta vez, no para ver bailar al gato,
sino para celebrar que la amistad verdadera siempre encuentra el camino de regreso. La envidia puede alejarnos de quienes nos quieren, pero el perdón y la humildad nos devuelven la alegría de la verdadera amistad. Hasta la próxima aventura.